الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Toyamba timyamika Allahu subhanahu wa ta'ala chifukwa cha chifundo chake chomwe watipasa ife kukhala asilamu. Mafuno abwino komanso mtendere zipite kwa mtumiki wake womaliza Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amene anakwanitsa chipembedzo chimenechi ndipo sadapungule chilichonse muzomwe anatumidwa kufalitsa pa dziko lapansi. Pambuyo pompempha Allah subhanahu wa ta'ala kutilimbikitsa ife muchipembedzo chimenechi, mutu wa nkhani yathu chomwe Allah subhanahu wa ta'ala wakonza palibe amene angatsutsane nacho. Poyang'ana za mutu umenewu titengane pang'ono mu Qur'an ndikuwerenga nkhani ya Yusufu alayhi salamu baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. Allah subhanahu wa ta'ala akutila nkula mu Qur'ani nkhani ya Yusufu alayhi salam, imene ili imodzi mwa makiswa kapena kuti munkhani zomwe zalofotokozedwa mu Qur'ani za atumiki Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo akutiuza za Yusufu alayhi salam kuti ndi mmodzi mwa atumiki koma adalandira mayeso ochuluka kwambiri. Ndipo chomwe Mulungu wakonza palibe munthu amene angachiletse. Pa nthawi imene m'banja limene Yusufu alayhi salam anabadwira, iye ndi mwana wa mtumiki, komanso bambo akenso adalinso mwananso wa mtumiki, amene ali agogo ake iyeyo adalinso mwana wa mtumiki amene ali Ibrahimu alayhi salam. Nyumba imene Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala anawadalitsa ndi kukhala ndi ana okwanira 12, koma Yusufu alayhi salam modzi mwana pa nyumbapa ndi m'bale wake Binyamin adali okondedwa kwambiri kwa bambo wawo. Koma azibale ake ena onsewa amunawa ndi pamene adakhala ndikuona kuti chikondi cha bambo chonse chikukhutukira kwa Yusufu alayhi salam, chimodzimodzinso kwa m'bale wake. Ndiye Mulungu akutuza kuti qalu la Yusuf. Kumbukirani pa nthawi imene adalankhula za Yusuf wa akhuhu komanso m'bale wake ahabbu ila abina minna, ndi okondedwa kwambiri kwa bambo athu kutiposa ife. Koma zonsezi zikuchitika kumachita kuti ife ndikagulu ka anthu kamphamvu, ndipo ndithu bambo athu pa nkhani imeneyi ndi osochera kwambiri. Choncho anagwirizana zokuti amuphe Yusufu alayhi salam, amuphe m'bale wawo. Ndipo kulankhula Allah subhanahu wa ta'ala kunena potsindika zimene iwo adakambirana kuti uqtulu Yusufa,
chomwe mungachite inu ndiye kumupha Yusufu alayhi salam, au itrahuhu ardan, kapena mumponye kudziko kudera losadziwika, dera lomwe bambo anu ndi makolo anu sakudziwa ayi, cholinga choti yakhulu lakum wajhu abikum, kuti mwina mwake nkhope ya bambo anu izingoyang'ana inu nokha basi. Yusuf akuchitiridwa upo komanso ndale imeneyi yokuti aphedwe ndi azibale ake. Koma Allah subhanahu wa ta'ala akutiuza kuti iye sanafune kuti Yusufu alayhi salamu aphedwe ali wamng'ono. Izi zimachitika Yusufu ali mwana wamng'ono, oti angakhale bambo ake samamutumiza kokaweta ziweto chifukwa cha kuchepa kwake, koma kuti abale ake pamene adafika kwa bambo ake kuti bwanji muchilole siku limodzi lokha timutenge Yusufu alayhi salamu, timutenge Yusufu tizikawetera limodzi zoweta zathu, komanso tizikasewera, asamangokhala yekha pakomo pano iyayi, amafunanso kuti azikhala ndi azizake kuti ndife tizikacheza kumeneko. Koma bambo ake amadziwa kuti kutheka akufuna kuti ampangire chiwembu, ndipo wauzana kuti ndikuopa kuti angachedwe tinkhani. Koma kenako adamulola Yusufu ndi kupita naye kuphika, kapena kupita naye kumalo kumene iwo amakawetera ziweto zawo kuchire. Anyamata abale ake Yusufu akhala pamodzi ndi kumakambirana, ndi pamene tsopano Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala akutiuza kuti akufuna akwanirise cholinga chawo, ndi akuti falamma dhahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati al-jubb. Akuti pa nthawi imene iwo adapita naye tsopano kuchire kuja kowezi kokoko kumene amadyesera ziweto zawo, ndi akuti adagwirizana iwo aja kuti tsopano amuyike mudzenje muchisime chomwe chili kumeneko, chomwe chili kuchire ngati kumeneko. Koma Allah subhanahu wa ta'ala chifukwa choti sadafuna anafikisa wahyi kwa Yusuf alayhi salam, ndi kuzamuuza kuti usadandaule. Wa awhayna ilayhi, tinamuuza ifeyo Yusuf alayhi salam mawu kuti latunabbi'annahum bi amrihim hadha wa hum la yash'urun, nditu iwouza wauza mawu amene kapena zomwe achitazi koma iwo sazazindikira kuti ndiyo amene akulankhula. Balongo limekezeka Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akakonza palibe amene amasusana ndi chikonzero cha Allah. Komanso munthu utakupanga plani yolimbana ndi mzako kapena mbale wako, kapena yolimbana nawe katika polo wa Allah, koma ngati Mulungu sanafune palibe chimene chingatheke. Taonani zosatira zake mu kiswa imeneyi, akuti kudabwera anthu ena amene adaona kuti kuli bwino tikachotse madzi mu chisime chimenechi, ndiye adatumiza ndowa zawo, koma Allah subhanahu wa ta'ala adapangitsa kuti ndowa malo moti izibwera ndi madzi inabwera ndi Yusufu alayhi salam. Ndipo anthu wakuona kuti tampeza nyamata mwana wabwino wokongola, anamutenga kuti akamugulise chifukwa nthawi imene idaliyo ukapolo. Allah subhanahu wa ta'ala akukonzabe njira yompulumusira Yusufu alayhi salam, ndipo Mulungu sadakonze kuti omugula Yusufu akhale munthu wamba ayi, koma amene anamugula ndi Azizu Misr, munthu amene anali gavana wa ku Misr, ndi amene akumugula Yusufu alayhi salam ndi kumuyika m'nyumba mwake. Taonani pomulangiza mkazi wake Azizu Misr, akulankhula mu Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala kuti amamuza mkazi wake akrimi mathwa, umulemekeze malo okhala mwana ameneyu, asa an yanfa'ana, kutheka mwanayo azatithandiza ife, au natakhidhahu waladan, kapena tizamuchita ife kukhala mwana wathu m'nyumba muno. Subhanallah. Mulungu akuti wa kadhalika makanna li Yusufa fil ardh
umo ndi mmene ife tidamukazikisira pa dziko lapansi Yusufu, kumuchosa kumphanga, kumuchosa kutchire, kumuchosa mudzenje, ndi kumubweresa kusite, kumubweresa ku mzinda okhala anthu, komanso osati kumubweresa ku mzinda kokha, koma ndi kumuyika mu nyumba imene inali palace, manyumba a Misri. Ndipo Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala adachita zonsezi chifukwa chani? Walimuallimahu min ta'wili al-ahadith. Komanso cholinga choti ife timuphunzise kutanthauzira kwa nkhani. Ndipo akuti wallahu ghalibun ala amrihi, Allah subhanahu wa ta'ala ndokutha komanso okwanirisa pomuyang'anira Yusufu alayhi salam, komanso pazomwe Mulungu wachita, walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, koma anthu ambiri samadziwa zimenezi, kuti pamene inu mukumpangira nzanu ndale zoopsa, pamene inu mukupangiridwa ndale zoopsa, Allah subhanahu wa ta'ala ndokutha kukwanisa kulepheresa ndale zimenezo. Bala wangolemekezeka, mayeso a Yusufu alayhi salam sakuthera pa nthawi imene iye ali wamng'ono ayi, koma kufika stage yoti sono akhala mnyamata wamphamvu, ooneka kuti tsopano thupi lake lakhwima, umwana mwa iye wachoka. Ndiyo Mulungu akuti walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Pa nthawi imene Yusufu alayhi salam idafika kuti tsopano msinkhu wake wakwanirira kukhala mnyamata wamphamvu wabwino, tidampasa lamulo komanso ilmu, tidampasa maphunziro. Wakadhalika najzi al-muhsinin, ndipo umo ndi mmene timamulipirira munthu amene kapena timalipirira anthu amene ali wochita zabwino. Bala wanga olemekezeka, iwe ngati munthu pazovuta zimene ukukumana nazo lero, usaone kuti ndi matero azonse. Pazomwe akuchita adani ako komanso azibale ako, usaone kuti ndi matero azonse, chifukwa Allah subhanahu wa ta'ala wakonza pambuyo pa mavuto kukhala malo otakasuka kwa munthu wina aliyense. Koma chofunikira kwambiri ndicho kuti iweyo ulumikizane mtima wako ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Taona ndi mayeso sakumuthera Yusufu alayhi salam pa nthawi imene ali mnyamata wamphamvu, mayeso amene adasiyana ndi azibale ake amene amafuna kumupha, wasiyana nawo, wafika mu mzinda umene iye akukhalamo, komanso nyumba yake ndi palace ya mwini kapena mfumu ya mzinda umenewo. Koma mayeso ena osatira akubwera kuchokera kwa mkazi wa mfumu, kwa mkazi ya gavana. Ndipo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuuza kunena kuti ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, kuti dziko lapansi ndi ndende ya anthu okhulupirira komanso ndi mtendere kwa anthu amene salokhulupirira. Mu hadithi ina imene akuyilandiranso Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu kuchokera kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akulankhula kunena kuti ashaddu nnasi bala al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Ndithu pa dziko lapansi pano anthu amene amalandira mayesero ochuluka kwambiri ndi atumiki Allah subhanahu wa ta'ala, kenako kumasatira pa iwo amene ali omuopa Mulungu kwambiri kuposana ndi amene sakumuopa Mulungu kwambiri. Zimatengera ndi level ya imani yako. Ndiye kenako akunena kuti yubtala rajulu ala hasabi dinihi, munthu amapasidwa mayeso malingana ndi chipembedzo chake. Fa in kana fi dinihi salban ishtadda balauhu, ngati munthuyo pa chipembedzo chake pali kulimba kwambiri kuti ndi olimba ndi imani yamphamvu, mayeseronso amachuluka. Wa in kana fi dinihi riqqa, koma ngati munthuyo chipembedzo chake chili chofoka, sono malipironso kapena kuti mayesero ake amene amampeza munthu ameneyo amakhala ochepa. Ndipo imafika nthawi yokuti Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala wamuyesa kapolo wake mpaka anandikumayenda pa dziko lapansi pano alibe tchimo lina lililonse. Allahu akbar. Bala wangu olemekezeka, taona ni mayeso ako a Yusufu alayhi salam akumupeza mayeso ena kuchokera kwa mkazi wa gavana, mkazi wa Azizu Misri. Ndipo mkazi ameneyu
pomona Yusufu alayhi salamu nyamata wa mphamvu wazitho komanso adali okongola kwambiri. Tsiku limene mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam adapita ku Miraj kumwamba, akutiuza kuti pa mtambo wa nambala 2 adakumana ngatusali mtambo wa nambala 3 adakumana ndi Yusufu alayhi salam. Mtambo wa nambala 3 adakumana ndi Yusufu alayhi salam, ndipo adiotu ya shatrul jamal. Yusufu alayhi salam adapasidwa teka la kukongola kwa muntu. Aziz Misr kazi wache akumuona Yusufu wakula sopano wamulera eka ndi nyamata wa mphamvu akuoneka sopano ukongola kwambiri. Adamufuna kuti akhale naye pamodzi, azichita naye zachiwerewere m'nyumba. Mayeso kwa Yusufu alayhi salam. Ndipo tsiku limeneli mwamuna wake kulibe akumutenga Yusufu kumwitanira ku chipinda chimene kulowa m'nyumbamo. Ukafika chipinda chimenecho kunali makomo okwanira 7. Ndi akuti waghallaqatil abwab, zimayi ameneyu anatseka makomo onse okwanira 7. Ndikusala awiri wokha ku chipinda awiri. Ndipo mukumudziwa inu mzimayi akafuna zimachitika, chifukwa munthu kuti alakwe munthu wa mwamuna ndekuti mzimayiyo wafuna. Koma ngati mwamunayo akufuna koma mzimayi sakufuna, sizimachitika. Onena amanena kuti mutatenga singano, ine kugwira singano m'manja, wina ndi atenge ulusi azilowesa pa singano umenewo, akwanisa? Ayi, kupatulapo kuti ngati tonse tagwirizana zochitika, ma measurements athu athe kulowesa ulusi mu singano. Chimodzimodzi mu nthawi Yusufu alayhi salamu akulandira mayesero ena, waghallaqatil abwaba, akuti mzimayi waseka makomo onse, waqalat hayta lak, ndiye akumuuza Yusufu kuti taona china chilichonse chomuwandikisa Yusufu alayhi salamu kuchigololo pomulakwira Allah chakwaniritsidwa. Alipo awiriwiri m'nyumbamo, koma taona ni Yusufu akunati qala ma'adha Allah. Yusufu alayhi salam adanena kuti ndikuzitalikisa, ndikupempha chitetezo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Ndithu Allah subhanahu wa ta'ala wandika ine malo abwino kuchokera sono amakumbukira za mavuto ake, kuchokera mu nthawi imene ine ndali kutchire kuja, komanso mudzenje wina aliyense sindimamona ndi makatika kutuluka. Koma Allah subhanahu wa ta'ala wandichotsa mmenemo, ndikuzatibweresa malo ano. Zoona ndimulakwira Allah subhanahu wa ta'ala, innahu la yuflihu adh-dhalimun. Ndithu Allah subhanahu wa ta'ala kwa iye sama mpambanisa munthu amene alochita dhulumu olapisa. Bala wangu olemekezeka, mwina ambiri mmaganiza kuti mkutheka Yusufu adali munthu amene adagwa mpapaya, kotero kuti kumbali ya azimayi iye sizidali zomukhuza. Kuzisunga sikuzisunga chifukwa choti udagwa mpapaya ndikumazinena kuti ine ndimazisunga sindimakonda azikazi. Koma Yusufu alayhi salam adali mnyamata wa mphamvu, komanso nayenso zomwe amafuna anyamata amazifuna, ndipo analokwanirisa kutero. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala amatuza mu Qur'an kuti laqad hammat bihi wa hamma biha. Zimayiyo anafunisisa kwambiri, komanso Yusufu adafunisisa monga munthu. Koma chimene chinamubweza Yusufu sikuti kufoka kwa thupi lake ayi. Koma Allah subhanahu wa ta'ala adamuonesera zisonyezo, iye ndikuwerera mbuyo ndikumuopa Allah subhanahu wa ta'ala. Bala wangu olemekezeka mwa Allah, mayeso kwa Yusufu alayhi salam akupitirira, kotero kuti kufika nthawi imene munthu wa mwamuna akukhala m'nyumba ya mzimayi amene iye akumufuna, koma mwamuna isa akumufuna, ndipo mzimayi nthawi zonse akumufunafuna nga mwamuna amene yukuti atakhala naye pamodzi. Ndipo kubwera mayesero ena, anthu atamva mmuzi zokuti mzimayi
mkazi wa mfumu akupanga zoti ampange sejusi kapena kuti akumpanga sejusi mkamwana kuti alelawoka nyumbamo mnyamata wawo adayamba kuwaseka maiwa. Ndipo mzimayi atamba zimene zidamupweteka adafuna kuwaziwisa azimayi enawo kuti nkuteka mwina inu simukuona kukongola kwa munthu amene ndikumufuna. Ndi adayitana wapangira kapkano ndipo wapasa zinthu zoti azidula aliyense adampasa mpeni. Ndi adamuza Yusufu kuti tatuluka ufike kumwe kuli azimayi. Koma Yusufu alayhi salamu atatuluka muzovala zake zokongola kungofika pamalo amene azimayiwa alipo. Akuti azimayi atangomwona Yusufu alayhi salamu anakuwa ndikunena kuti ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Nditutu uyu si munthu yayi koma uyu ndi ngelo wolemekezeka Allah. Ndi akuti zosatira zake sikudali kungopenya kokha azimayi koma amazicheka manja komosa mamba kupweteka. Kumazicheka manja osamamba kupweteka chifukwa cha kukongola kwa Yusufu alayhi salamu. Zimayi mkazi wa mfumu akungoseka. Ndi amafusa kuti inu mukona mwango muna leloloka ine kukongola kumene kuti kukhala na kutsiku ndi tsiku nyumba mwanga. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى ولقد راودته عن نفسه فاستعصى ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الصاغرين. صدق الله العظيم. Allah subhanahu wa ta'ala kutiuza ife kupitiliza nkhani ya Yusuf. Zimayi Yusufano ataona zomwe zachitika nda azimayi amzina umelewu. Ndi adayamba sono kuauza mbali yake paploti yake amene wakonza. Kuti twine mkazi mwamuna amene mnyamata amene usindisiana naye mpaka nachite zimene ine ndikufuna. Chansi chili chose chimene ine ndingapeze nditana naye mpaka nazitenge zimene ine ndikufuna. Ndipo ngati sakulola ine munthu amene ndimtumiza ku prison kundende akakhale ku jail akakamba kupweteka za ndende azabwerera azalola zimene ine ndikufuna. Kufikira pamene sopano Yusufu alayhi salam adapanga realize kuti ndithu nkhani iyi yovuta kupita. Makamaka ploti ikakhala m'manja mwa mzimayi inna kaida kunna adhim. Ndithu ploti ya mzimayi imakhala yayikulu kwambiri ndale zake zimakhala zazikulu kwambiri. Ndi pamene analunjika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Ndi pamene Yusufu alayhi salam adarakula kuti ambuye Mulungu kukhala kundende ndi kwabwino kwa ine kusiyana ndi zimene iwo akundiyitanira. Wa illa tasrifu anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akum min al-jahilin. Ngati ambuye Mulungu inu simundichotsa ine pamavuto amene ndili nawo amakamakanso mundale zimene iwo akuchita zipezeka kuti ine ndi munthu nditha kukwanirisa zimene iwo akufuna. Koma ndikachita zimenezo ndiyo kuti ndikhala ine mwa anthu amene ali majuhali, anthu amene ali ambuli pamalamulo ano ino Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala kuti fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahunna innahu huwas samiul alim. Allah subhanahu wa ta'ala adavomera kuitana kwa kapolo wache Yusufu alayhi salam. Ndipo Adamu yanka ndikupasa zimene yakuna. Ndipo Adamu talikisa ndindale zimenezi. Nditu Allah subhanahu wa ta'ala samiul alim ndokumva komanso ngozindikira. Balwanga ulemekezeka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumigwa Mulungu sallallahu alayhi wasallam anatuza wa man istahasa yaufa Allah. Kuti nditu munthu amene angazisunge maliseche ake Allah subhanahu wa ta'ala ama musunga ndikumteteza iyeyo. Wa man yastaghni yughnihi Allah. Komanso munthu amene
akuzichepesa kapena kuti akuzitalikisa ndi kupempha kwa anthu kudalira anthu, Allah subhanahu wa ta'ala amukwanirisa munthu ameneyo. waman yatasabbara yusabbiruhu Allah, komanso munthu amene angakhale akupirira Allah subhanahu wa ta'ala amampasa kupirira. Balo wanga olemekezeka, mtumiki wa Mulungu sallallahu alaihi wasallama adafotokoza za anthu 7 amene atazakhale pansi pa mthunzi wa Allah subhanahu wa ta'ala pa tsiku limene sikuzakhala mthunzi kupatula mthunzi wa Allah. Mu hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu imene adakula kuti sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ndidamuva ine mtumiki wa Mulungu akulangula kunena kuti sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, pale anthu 7 mitundu 7 ya anthu azakhala pansi pa mthunzi wa Allah subhanahu wa ta'ala tsiku lomwe sikuzapezeka mthunzi wina uliwonse kupatula mthunzi wa Allah. Al-imamu al-adil, munthu woyambirira ndi mtsogoleri amene ali wachilungamo. Wa shabun nasha fi ibadati Allah azza wa jalla, komanso mnyamata amene wakula akumpembeza Allah subhanahu wa ta'ala, unyamata wake ukuthera kumpembeza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, komanso munthu amene mtima wake wakolekedwa muzikiti, yani sama siyana ndi zikiti taizo sama vitapita muzikiti. Wa rajulani tahaba fillah ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, komanso anthu awiri amene akondana chifukwa cha Allah subhanahu wa ta'ala, agwirizana ndi kukumana chifukwa chomkonda Allah, komanso akusiyananso pa chikondi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rajulun da'athu imra'atun dhati mansibin wa jamal, komanso munthu amene mwamuna waitanidwa ndi mzimayi amene ali ndi udindo, komanso ali ndi status, komanso ndi wokongola mzimayiyo, kuchita kumwitana kuti akhale naye pamodzi. Faqala inni akhafu Allah, koma mwamunayo ndikunena kuti ine ndikumuopa Allah subhanahu wa ta'ala, zimene zisindichita. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin, komanso munthu amene anapereka sadaqa yake, faakhfaha, ndiye anaibisa sadaqayo hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, kotero kuti mkono wake wakumanzere sunadziwe zomwe mkono wakumanja wapereka. Wa rajulun dhakara Allah khaliya fafadat aynahu, komanso munthu amene akumutchula Allah subhanahu wa ta'ala mapanga zikiri adipayeka mpaka na misozi kumasika pansi yao. Bawangu olemekezeka, taona matero a Yusuf alayhi salam. Matero a Yusuf alayhi salam pambuyo podusana ndi mayesero onsewa kukhala kunene zaka zochuluka, idafika nthawi imene Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala adamutulutsa kunene, ndipo wakwanirisa kumpasa mayesero ake kufikira pa nthawi imene tsopano watuluka kunene. Allah subhanahu wa ta'ala kumpasa ufumu wa ku Misri. Allahu akbar. Allah kutuuza pa dua imene Yusuf alayhi salam adapanga kumapeto kwake kwa umoyo wake. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, rabbi qad ataitani min al-mulk, buye wanga mwandipasa ine muufumu, wa lamtani min ta'wil al-ahadith, komanso mwandipuzisa ine kumasulira kwa nkhani, kumasulira kwa maloto. Fatira samawati wal ardh, inu amene mudalenga kumwamba komanso dziko lapansi. Anta waliyyi dunya wal akhirah, inu ndi amene muli mkondo wanga pa dziko lapansi komanso ku akhirah. Tawaffani musliman, ndipaseni nakapatitseni umoyo wanga ine ndili msilamu. Walhitni bisalihin, komanso ndikumaliseni ndi anthu amene ali ochita zabwino. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل اللهم على الخلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله تعالى عنهم. اللهم صل على الخلفاء الراشدين والصحابة من المهاجرات والأنصار، وارض اللهم عن سائر التابعين يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصرنا وانصر بنا، اللهم انصرنا وانصر بنا، اللهم انصرنا وانصر بنا.
اللهم اعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والبدعة والكفرة والمبتدعين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين. اللهم اعز الإسلام في بلاد ملاوي، وعز الإسلام في كل بلاد المسلمين وفي بلاد العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أقم الصلاة.